Awe tardi nos a bini hunto pa celebra e temporada di Sinterklaas, celebra Sinterklaas hunto cu coleganan di Setar y tambe famianan. Esaki ta algo cu nos ta haciendo pa mas cu 15 aña caba. Y nos a cuminsa cu mi coleganan a cuminsa cu un grupo chikito y awor tiki tiki esaki ta crece birando un evento mas grandi. Y aki nos tin 55 colega cu a participa hunto cu nan sobrino, sobrina. Asina nos kier agradece e actividad. Patras di mi tin e team cu ta forma parti di e organisacion. Nan ta zorg pa hinca tur cos den otro, pa asina hunto nos por celebra e temporada aki tambe. Esaki ta algo special pa coleganan di Setar y ya tur hende ta bon bini pa bin cu nan yiunan, sobrinonan, famia. Asina pa hunto nos celebra, nos tin Dio George, tanti Esme tambe cu ta haci actividad. Pa muchanan, pa asina nan por goza un rato. Nos haya bishita di Saint, di Pete, y tambe nos haya por ultimo bishita di Grinch, cu ta un surprise hopi nice pa muchanan por maak mee tambe. Nos kier gradici tambe e team organisador cu ta forma parti di esaki pa haci e actividad y nos ta look forward pa otro aña pa un evento mas bunita.